وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. قال الله سبحانه وتعالى: وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. Jawmiraawo seniiɗo wolwi waato haala ɓiɓɓe Aadama heeferɓe, ɓe wi'ata waato juulɓe muumini'en. Kanjum ɓe wi'ata waato juulɓe muumini'en ɗo, haa waato wondiiɓe be Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe wi'ata ɓe acca tokkaaɓe waato Nulaaɗo Allah, ɓe tokka ɓe, ɓe wonda be maɓɓe, ɓe acca Muhammadu be diina mum ɗo, ɓe wonda be maɓɓe kamɓe heeferɓe. Ɓe waato Alqur'aaniire janngete dow mum. Ni ɓe wi'ata ɓiɓɓe Aadama waato muumini'en, ɓe wi'a waato to laatake ba Muhammadu wi'ata on ɗo, waato ummungal ɗon nyalawmaare darngal, waato ɓiɓɓe Aadama waddan be ɗum woni yo junuubaaji mum, nden kam minin kam min rondan junuubaaji mon ɗo, onon wonde be min. Minin kam min rondan junuubaaji mon ɗo nyalawmaare darngal, Jawmiraawo waato yangita min be maajum. Minin kam min rondan, onon kam wonde be min, ni waato heeferɓe wi'ata waato sahaabo'en Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kanjum o wi'i haa ɗo ni, اتبعوا سبيلنا, waato wi'ata wa qala alladhina kafaru lilladhina ittabi'u sabilina, tokke ɗatal amin. Bi ma'ana waato dinina, tokke diina amin, wa ma nahnu alayhi, ko min woni dow muuɗum ɗo, jaɓe ɗum on tokka en wonda. Wal nahmil khatayakum, waato min eftuma junuubaaji mooɗon. Liyakun minkum ittiba'un li sabilina, yo laato e mooɗon tokkaaji waato diina amin. Wal yakun minna hamlun li khatayakum, minin bo heedi amin, min ronda waato junuubaaji mooɗon ɗo, onon kam wonde be min. O wi'i fal kalamu, boliiɗe ɗe, khabarun, ɗum khabar, wa laysa bi insha, naa ɗum insha. Wa la yahmilunna athqalahum, ay waato wallahi, wa la yahmilunna, wallahi ɓe eftuma, ɓe rondan athqalahum, junuubaaji maɓɓe. Waato ni athqala ɗo awzarahum, junuubaaji maɓɓe. Wal awzaru ko woni wizru ɗo, waato al-jam'u ɗum junuuba. Wa athqalan e junuubaaji, ma'a athqalihim, hawtaade be junuubaaji maɓɓe. Ay waato min ajli, ngam sababu qawlihim, konngol maɓɓe, lil mu'minina, her mu'mini'en, ɓe wi'ata ittabi'u, tokke sabilana, waato diina amin, ɗum woni yo ɗatal amin. Jonde si wa'i banni, Jawmiraawo seniiɗo wi'i ɓe rondan waato junuubaaji ɓe majjini yimɓe man. Junuubaaji, waato junuubaaji ɓe majjini yimɓe, sababu, waato sababu maɓɓe yimɓe majji ɗo, kanjum bo junuubaaji man ɓe rondan ɗum. Wiigo waato junuubaaji, waato tokke min, minin min eftanan mon mo e junuubaaji mon ɗo, min rondan ɗi, waato onon kam tokke min tan. Wiigo maɓɓe kalimawol man, nden ɗum laati kalimawol kallungol, Jawmiraawo seniiɗo waato warjoto ɓe dow maagol, mbarjaari ma ɗum woni ɗo yangada. Waato ni kanjum Jawmiraawo seniiɗo wi'i haa ɗo, wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Nonnon junuubaaji ɓe yaman bo ɓe rondoto ɗum nyalawmaare darngal. Waato amma kanu yaftaruna, yakdibuna, ko ɓe pewata. Ni waato ɓii Aadama waato haaji o wi'ata, ko Muhammadu wi'ata man to ɗum goonga on. Nyalawmaare darngal Jawmiraawo hiitan waato hakkunde ɓiɓɓe Aadama. Waato nden kam aybe mooɗon, junuuba mooɗon je wondi be amin ɗo, wonde be amin, minin kam min rondan junuuba man. Mbarjaari man Allah yeena min mbarjaari man haa laahira. Bi ma'ana ɗum yangada Muhammadu yeccata ɓe, waato to laatake ɓe rewaay Jawmiraawo, sey to ɓe hoɗɗinaay Allah, ɓe nuɗɗinaay waato nulal Nulaaɗo Allah, ɓe gooŋɗinaay ummungal ɗo, waato kamɓe ɓe heeferɓe. Yo to ɓe laati ɓe heeferɓe go, ɓe yangiditeeɓe. Kanjum ɓe wi'ata ko Muhammadu wi'ata ɗum, ɗum woni yo goonga. Bisimilla, minin kam min rondan junuubaaji mon may, onon kay wonde tan. Ni waato heeferɓe wi'ata, kanjum Jawmiraawo sey ɗo wi'ata haa ɗo. Yo haa ɗo wiigo maɓɓe, wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim ɗo. Waato wi'go woɓɓe ɓe ɗon nder junuubaaji man ɗo, ɗum istihzaa, ɗum jancaago nonnon. Waato ɗum jancaago, yo ɓii Aadama waato o wolwi kalimawol laatingol aybewol, to goɗɗo wolwi kalimawol kallungol ɗo, ɗum windanan ɗum masiibooji man, ɗum woni o yangata Allah. Ɗum windan bi maana ɗum kuugal ko kallungal walla ɗum kalimawol kallungol. Ɓii Aadama waato to o tuubanaay Allah her maagol, waato o tawtoyan ngol haa ɗereewol kuugal maako. Yo haa ɗon Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, waato o yeccata hadiisol, o wi'ata waato hadiisol yeccata, o wi'a waato ɓii Aadama, mo mbari ɓii Aadama pat, mo mbari ɓii Aadama pat haa duniya ɗo, mo mbari ɓii Aadama pat, to o mbari ɓii Aadama ni, waato ɗo, waato junuuba man ɗo hewtan ɓii annabi Aadama gooto. Ɓiɓɓe annabi Aadama ɗon no ɗiɗo, waato Qaabil be Haabil. Waato gooto maɓɓe mbari gooto, be sababuwol ni, waato waɗi Seyɗaanu janngani mo o mbari deerɗiiko. Yo nde o mbari deerɗiiko go, ɓe wi kanko on waato aran ɓii Aadama mbarɗo ɓii Aadama tana mum kam ɗum kanko. Yo nde laati ɗum kanko go, kala nde ɓii Aadama mbari goɗɗo tana mum pat, waato junuubawol man hewtan mo kanko bo. Kanjum waato ɓe wi'ata waato ɗon ɗo to o huwi kuugal bonngal on bo, to kuugal bonngal on ɓii Aadama waato huwi goɗɗo yakki mo haa maagal bo, nde kala ɓii Aadama man huwi bonngal man fu mbarjaari man hewtoto oya man bo, ɗum hewtan ɗum. Yo nonnon ɗum aybe bo. Kanjum ɓii Aadama hanndina ko laati boɗɗum, huwa waato heɓa o yaake heedi hayru, ngam waato mbarjaari man hewta mo her laahira. O wi'a ɗo Jawmiraawo Ceniiɗo wi'ata wa qala alladina ɓen kafaru huɓɓiiɓe, wa qala wi'ata lilladina her ɓen amanu nuɗɗiniiɓe, ittabi'u tokke sabilana waato diina amin ɗum woni o ɗatal amin. Wal nahmil khataayakum yo min eftana on boofi mooɗon. Jawmiraawo wi wa ma hum ɓe wonaa bi hamilina rondanɓe min khatayahum iggoye boofi maɓɓe min shay'in iggoye ko min shay'in ko hunde. Walaa ko ɓe rondata sam. Wa innahum no kamɓe lakadibun, Jawmiraawo wi wallahi ɓe ɗo ɓe fewooɓe. Ɗum fewre nonnon ɓe fotay ɓe ronda junuubaaji tana maɓɓe. Junuubaaji maɓɓe ma he'i ɓe, waato kanjum ma he'i ɓe, nden ɓe wi'a ɓe rondantoya bo, Jawmiraawo wi ɗum fewre. Wa la yahmilunna, wallahi haqiqa, wa la yahmilunna asqalahum, wallahi ɓe rondan waato junuubaaji maɓɓe. Wa asqalan be junuubaaji ma, asqali hawtaaɗi be junuubaaji maɓɓe hawtana ɓe, deydey wiigo maɓɓe ɓe ɗo wartana ɓe kamɓe ɓe eftan waato ɓe ronda aybeeji muuɗum. Wa la yus'alunna, wallahi ɓe ƴameteeɓe yawmal qiyamati, nyalawmaare darngal, amma kanu yaftarun, her ko ɓe laati ɓe kasoto fewe her maajum, ɓe wi'ano Jawmiraawo ƴamtoto ɓe her maajum. Ni o wi haa ɗo, Jawmiraawo Ceniiɗo yo, qala alladina kafaru lilladina amanu ittabi'u sabilana, ay dinina, ittabi'u tokke dinana, diina amin. Wa ma nahnu alayhi, ko min woni dow muuɗum, min woni dow muuɗum ɗo, tokke min, on wona haa min woni, wonde be amin haa min woni, haa min woni ɗo. Wal nahmil khataayakum, waato minin ɓe min eftana on aybeeji mooɗon. Ni waato ɓe mbiyata, ay waato ko woni non, in tattabi'u, to ni on tokkake sabilana, ɗatal amin ɗo, nahmilu, min efta, ronda khataayakum, junuubaaji mooɗon. To on yerdake ko min woni dow maajum, waato on wondi be amin ni junuubaaji mon kam min bo min efti. Yo ɗo ɗum sahataako, waato ɗum waɗataako, Jawmiraawo Ceniiɗo wi ɗum waɗataako. Non kam ɗum fewre, ɓe fotaay ɓe efta junuubaaji ɓeya man, junuubaaji maɓɓe ma ɗo he'i ɓe. Yo ɗon non ɓii Aadama julɗo muuminiijo taskita. Waato ɗo ɗum woni hawala. Hawala haa shari'a Islaama woodi haa dagorɗo. Woodi haa dagorɗo, waato huunde nde non haa ɓii Aadama tana maaɗa, nden a wi'a an ka a efti ɗum a rondi. Woodi haa shari'a yerdata her maajum. Shari'a ɗo yerda her maajum haa nyamaande. Nyamaande waato ɓiɓɓe Aadama julɓe, waato julɗo ɗum jaɓan nyamaande, waato jaɓan nyamaande, jaɓgo nyamaande naa ɗum huunde haɗaande haa shari'a Islaama. Yo ko woni kaɗa ɗum kam jaɓgo nyamaande man nyaama nde hokkitaay. To ɓii Aadama jaɓan nyamaande o nyaama o hokkititta, ɗo kam o seekake waato shari'a Islaama. Shari'a Islaama waɗi waato ɓiɓɓe Aadama wallodiran. Ɓiɓɓe Aadama wallodiran nder wallodirki ɗo, Jawmiraawo ɗo feesinani ma an ka ɗo mari. O bo o walaa deydey yaake man ɗo, o walaa, o ɗo mari haaje, yo naa dow bononda, naa nga o wonna ɗum. O ɗo mari haaje waato o sinkana ma an bo a itta a hokka mo. Yo to a hokki mo ɗo ɗum wara ajal, be ajal yaake kaza, waato mi haɓa mi hokkite yaake kaza. Yo yaake kaza a fiɗo an bo a haɓda fodde bawɗe ma, a hokkita mo yaake nden. Non non ɗo a to en wi to goɗɗo waato Allah hoynani ma, o wari o ƴami ma ɗo, waato a wallita mo her maajum. Yo to a waawan a wallitira mo nyamaande, to a waawan a saha mo dow maajum, amma nyamaande on goɗɗo ƴami, an bo a ittan nyamaande man a hokka mo. Yo to ɗon haa dow jikke mooɗon ɗo, waato dow o yoɓoowo, amma naa o wari o jaɓan haa o nyaama, waato walla bo, waato non goɗɗo heftirta o jaɓi haa o nyaama ɗo, yo makko goɗɗo wi'an no anndirta, waato no anndirta ka o jaɓi no haa wayne o nyaami, o jaɓi haa wayne o nyaami, o jaɓi haa wayne o nyaami, hannde bo an bo o tiiti ma o wari haa ma ɗo, o kadi taw nani no nayato maako ɗo, yahu makko laatata o hokkataa mo, ngam anndi holli wato innde maako nyaamoowo nyamaale. No ɗo ka ɗum wooɗaay. Ɗo ka ɗum wooɗaay ngam ɓii Aadama hebbinaay alkawal. Alkawal ngal haɓɓotiri be ɓii Aadama, walla mo wato mi wallira be huunde kazaare, hokkam nyamaande. Nyamaande ɗum ɗon dagi haa shari'a Islama. Hokkam nyamaande, amma ɓaawo lewru mi wartirante ceede ma ɗo, to ɗum ceede ɗo, ko irin ɗume ɗum laati nyamaande. Yo na dow bononda bo, na jaɓan wato huunde man, ya wondira wato luutira Jawmiraawo seniiɗo yeddira Allah. A'a, wato shari'a o ɓiɗa ɗo, o ɗo mari haaje man, dow shari'a ɗo yeddi ko o huurata ɗum, ɓii Aadama ittan hokka mo. Ɓii Aadama ittan wallora mo be maajum, hokka mo. Nden kanko bo to o wi ɓaawo lewru ɗo, ɓii Aadama derɗiraawo julɗo, wato a annda to a wi ɓaawo lewru ɗo banni ma non tan, ɗo kam winndaama jooɗi banni ɓaawo lewru, bi maana ɓaawo nyalɗe 29 ko 13, wato a wartiran ɗum a hokkita mo. Ni on wato ɓii Aadama julɗo muuminiijo waɗata. Wonata ko jaɓi haa ɗo, jaɓi haa ɗo, nden haɓata yoɓgo. Janngo bo ɗo jaɓa ɓesda nyamaande man dow muuɗum. Haa ɗo kam ɗum sahataako. En annda nyamaande haa Islaama na ɗum boɗɗum. Nyamaande haa Islaama na ɗum boɗɗum. Ko woni non wato, yawma solata kalimaaji am waɗi ɗiɗi, to mi fistanaay goɗɗo, wato yawma solata, yimɓe faamataako. Mi wi on nyamaande haa shari'a ɗum ɗo dagi. Amma nyamaande na ɗum boɗɗum, ko woni na boɗɗum man ɗo bo en yeccan ko waɗi. Ɗo dagi haa shari'a a yaha a kiita ɓii Aadama, a ƴama mo nyamaande, masalan ɗum dalaaji on, a ƴama mo nyamaande, mi yiɗi booro 10 nyamaande, o itta o hokka ma, ɗo dagi haa shari'a Islaama. Amma na ɗum boɗɗum, ko woni na boɗɗum kam, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o juulataano ɓii Aadama maayɗo nyamaande ɗo tokka ɗum. Na yiɗo ka na ɗum boɗɗum. Wato to ni won ɗo tawaano haa jaman Nulaaɗo Allah on en wonino, haa jaman Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, na yi ɗum kulniiɗum wato Annabiijo wi'a yo, "Sallu ala sahibikum." Annabiijo ƴama o kam nyamaande ɗo tokka mo na, to goɗɗo sahaaboojo maayi nyamaande ɗo tokka ɗum na? Ɓe mbi'a oho, nyamaande ɗo tokka mo, woodi no o yoɓira na? Hay walaa, to sallu ala sahibikum. Oho, nyamaande o yoɓaay kam, juule dow soobiraawo mooɗon. Annabiijo ɗakkita. Ngol ɗo he'ino en wato, haa en sukla en annda haala nyamaande ɗum nde daayeteende bo. Ɗum alkawal ɓii Aadama julɗo muuminiijo ɗo, ko o wi'ɗo ɗum kanjum. Annabiijo wi wato alaama naafikaaku kam kuuje tati ɗo. Kuuje tati alaama naafikaaku. Yo taata jikkuwol man gootol kam ngol ɗon, wato saka meeɗen enen ɓiɓɓe Aadama julɓe, wona wato alkawal kam walaa. Nyamaande kam mi woosino lewru on, amma ndaa lewru may waɗi jotta kam mi heɓaay, o ka sey a munya, mi haɓda haa mi haɓda mi laara. Haa haɓda a laara haa ndeyna en mboldino on. Min bo be haaje am nden en mboldi. Nde en mboldi ɗo sey a haɓda wato a timmina alkawal man. Innal ahda anhu mas'ula. Innal ahda kana anhu mas'ula. Alkawal ɗo ɗum ƴamde ɓeru. Yo ɓii Aadama, Annabiijo, mi yetti on, Annabiijo wi'a yo, juule dow soobiraawo mooɗon. Annabiijo takkita acca mo. Ngol ɗo he'ani ɓii Aadama julɗo, asee to goɗɗo maayri nyamaande ɗo, jaman Annabiijo ka juulataano goɗɗo man. Yo jaman janta bo, yawma solata haala nyamaande man ɗo, kanjum ka haala wato nde laatake en jawdi ɗo, kanjum wato ɗon ngeendam ɓii Aadama, ɓiɓɓe Aadama fuu ɗum woni wonen en pat kon jon en tijjata, wato jonta ka goɗɗo laarataako aybe haala hoosi yoɓaay ɗo. Ɓii Aadama to hoosi nyamaande yoɓaay ɗo, haa lafiya maako maran fitina. Ɗon man ɗo wato en ɗo yi'a, ɓe wi wato nyamaande ɗon fuɗɗirte haa jawdi ɓii Aadama. Nyamaande ɗo fuɗɗirte ɗum yoɓa nyamaande, wasiya maako luta ronugo. Yo yawma ko laata ɓiɓɓe Aadama suklanta ɗum, yawma ko laata ɗo suklana ɗum may bo. Ɗum ɗon en anndi, heedi suklata ma en anndi, heedi ɗum goɗɗum bo ɗo sukla ma, alhamdulillah. Yo amma haani wato ɓiɓɓe Aadama suklana ɗum, an jaɓoowo nyamaande jonta gaskiya en yottay haa maayi maayi ni. Jaɓoowo nyamaande ɗo, to a jaɓi nyamaande ɗum alkawal a hoosi be ɓii Aadama, nden Jawmiraawo ɗo seedi ɗum. Jawmiraawo waɗi malaa'ika en ɗon hakkunde mooɗon, ɗo anndi ɗum, ɗo seedi a wolwi ɗo be sarɗi man. Yo nde be sarɗi man ka wato sey a hokkita, wato sey a hokkita. Banni on ɓii Aadama julɗo muuminiijo wonata. Yo to fototiri ɓii Aadama balɗe mum timmi, nyamaande ɗon dow maako bo, wato o annda ɗum ɗon maranan mo fitina her laahira. Yo ɗo ɗo ko en torata Jawmiraawo seniiɗo en fuu meeɗen ɓiɓɓe Aadama julɓe muumini en, ko en torata Jawmiraawo seniiɗo, en fuu nyamaande man ɗo yimɓe ɗo haɓda non non. Wato ɓii Aadama ɓaŋta junngo, o wi'a kanko ko nyamaande dala gootel tokkay mo, ɗo ka ɓuri famɗugo, ɗo ka ɓuri famɗugo. Kanjum kam mi wi'ata haa juulurde en jooɗo ɓiɓɓe Aadama bisimilla ɓaŋte juuɗe, kanjum kam mi wi'ata. Wato ɗum ɓuri famɗugo, ɓii Aadama ɓaŋto junngo wi'a nyamaande dala gootel tokkata mo ɓuri famɗugo. Yo nde banni ɗo, ɓiɓɓe Aadama ɗum woni enen haɓda, wato en haɓda nyamaande nde en hoosi man en yoɓa, nyamaande en hoosi ɗo en yoɓa, wato ni nyamaande nyamaande ɗum ɓii Aadama daayo ɗum, o yoɓa nyamaande. Mi wi on ɗo, ko fooɗi haa yottini haa ɗo, ɗum haala hawala. Waato mi wi on, waato woodi bana ɓee ɗo ɓe wi ɗo, ɓee ɗo ɓe heeferɓe. Yo amma haa sariya Islaama mi wi on woodi ko dagoto ɓii Aadama waato o hoosa nyamaande. To o hoosi nyamaande ɗo, nden waato goɗɗo feere wara wi'a wayne, wayne ɗo jaɓino nyamaande haa ma, na ndaa mo goɗɗo ɗo jooɗi. Wayne a jaɓino nyamaande haa wayne, o jaɓi nyamaande haa ma, to nyamaande maako ɗo mi hoosi, min on yoɓata. Yo kanko ma o wurti diga nyande man. O ɗo hoosi yoɓata ɗo kay, on woni joomum yoɓa nyamaande. Ɗo hawala, ɗo dagan haa sariya Islaama. Waato ɗum dagan haa sariya Islaama, a ɗo tokka goɗɗo nyamaande, goɗɗo feere jaɓa wi'a ka nyamaande a tokkata mo ɗo, min on mi hoosi dow am, jonta ka innde maako on, a ɗon no binndi go jonta ka min on yoɓata ma nyamaande ɗo, ɗo kam sahoto haa Islaama. Yo ka woni yiɗi findingo haa deydey ɓee ɗo ko ɓe ayata wiigo, kamɓe kam ɓe ɗo wi'a huunde nde wooɗay haa Islaama. Bo waɗi non ɗum wooɗay bo ngam ɗum jante. Yo to Muhammadu ko wi'ata ɗo ɗum goonga on, waato Jawmiraawo warjan ɓiɓɓe Aadama laakira, minin ka wonde be min, waato junubaaji mon may min ronda, min ronda junubaaji mon, Jawmiraawo nanga min, o waɗa min no o yiɗi fuu. Na ɗum ɗo on. Yo Jawmiraawo sey no wi haa ɗo, "Wal nahmil khataayakum," ni ɓe wi'ata. Qala ru'asa'u Qurayshin, waato hoore'en Qurayshinko'en wi'ata li ba'di ɗo yoga al-mu'minina, mu'mini'en, utruku, acce, sabila Muhammadin, utruku, acce, sabila ɗatal Muhammadin, Muhammad, wa dinahu, acce diina maako, wattabi'u, tokke, sabilana, ɗatal amin minin, wa dinana, tokke be diina amin. Wa in kana, to laatake, hunaka, to maaɗa, fa'atun, ummungal, to ummungal ɗon haa laakira. Wa jaza'un, barkaari Allah warjan goɗɗo bo haa laakira, ummitinan ɗum, warja ɗum. To non man ɗum ɗon kama yaqulu Muhammadu, ba Muhammadu ɗo wi'ata sallallahu alayhi wa sallam, nahnu ɗo min ɗo wi'ata, nahnu ɗo minon, musta'idduna, min ɗo taski, an natahammala, ɗo min ƴefta, khatayakum, junubaaji mooɗon ɗo min taskari ɗum. Wa nujaza, min warde biha be maajum dunakum ga'en mon. Ɓe Allah wardani joomani ni min ƴefti. Fa addabahumullahu, Jawmiraawo fewni ɓe, ta'ala ɓaŋgiiɗo, bi qawlihi, be konngol maako o wi'ata, wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Ɓe waawataa ko eftaago junuuba ɓe ɗo no foti fuu ko feete. Ay innahum, no kamɓe, lakazibuna, wallahi ɓe fewaaɓe, fi qawlihim, haa konngol maɓɓe. Ɓe wi'ata, wal nahmil khatayakum, waato min eftan boofi mooɗon, min ronda ɗo, ɓe wi Jawmiraawo wi ɗum fewre. Jawmiraawo sen ɗo wi, wala yahmilunna asqala, wala yahmilunna, wallahi ɓe rondan, asqalahum, junubaaji maɓɓe, ay awzarahum, junubaaji maɓɓe, wa asqalan, be junubaaji, ma'a asqali, hawtaade be junubaaji maɓɓe ma ɗi ɓedde fahinta. Waato awzaran e junubaaji, junuban ma'a awzari, hawtaade be junubaaji maɓɓe, allati ɗin hiya no kanji junubuhum, junubaaji maɓɓe, waato ɗum ɓedda haa junubaaji maɓɓe ɗo, ɓeddana ɓe fahin, waato be kalimaaji maɓɓe ko ɓe mbii ɗo, kanjum fuu waato ɗum junuba on dow maɓɓe. O wi wa dhalika, bol waato ɗum, min ajli, ngam sababu ma qalu lahum, ko ɓe wii ɓe ɗo, wala yus'alunna, wallahi ɓe ƴamete, yawmal qiyamati, nyalawmaare darngal, amma kanu yaftarun, her ko ɓe laati ɓe tafata fewe dow maajum. Ay yakdibuna, ko ɓe fewata, min annahum, no kamɓe, yahmiluna, ɓe ɗo efta, khataya, waato boofi, almu'minina, mu'minin, yawmal qiyamati, nyalawmaare darngal. Jawmiraawo wi ɗum ɗo ɗum fewre. O wi haa ɗo ko faamete her les aayaaje ɗe, wujubu, wajibaaki, birril walidayni, wo'inango saarooji ɗiɗi. Ni en yiino ɗum her aayaaje keenya, waato ko waajibi dow ɓii Aadama, nder ko waajibi dow ɓii Aadama, wo'inango saarooji maako ɗiɗi. Jawmiraawo ɓe no wolwi haala waato saaro'en, Jawmiraawo no wolwi waato wo'itine Allah, rewe Jawmiraawo seniiɗo, Jawmiraawo wi'a ɗowtane saarooji fuu, ɗowtane saarooji mooɗon. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Jawmiraawo waato hiiti hoddire, taa ndewon ko luuti Jawmiraawo seniiɗo, wa bil walidayni ihsana. Jawmiraawo wi non non waɗana saarooji bo mbooɗeenga, on ɗowtana ɓe. Ɗo waato ɗum wajibaaji wo'inango saarooji, fil ma'rufi, e mbooɗeenga, wa adami, e soynde, ta'atihima, ɗowtanaaki saarooji ma, fima huwa munkarun, haa huunde laati yankiraande her Islaama, ka shirki, ban keeferaaku ni, wal ma'asi, e gedde. Yo ɗo ka ɗum sahantaako ɓii Aadama ɗowtango ɓe. Ni waato ko ɓe umri ɓii Aadama, ko luutata waato umrooje Jawmiraawo seniiɗo. To ni ɓe umri mo waato o yedda Jawmiraawo seniiɗo, ko o yedda Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɗo ka waato sahantaako ɗowtango ɓe. Amma sinaa non waato ɓii Aadama umraaɗo ɗowtango saarooji muuɗum. Shari'a Islaama, waato dinuna, ash-shari'atul islamiyya, waato shari'a Islaama waɗi ko ɓii Aadama laati ɗum keefeero. Nden waato saarooji maako woni ɗum muumini'en, ɓii Aadama laati ɗum, waato ɓii Aadama laatake o muuminijo. Afwan, mi wi on ɓii Aadama to ɗo yaha fergo ɗo, ɓii Aadama to ɗo yaha ɗo o fergan. Yo waato ko en yiɗi wiigo, waato ɗo ɓii Aadama o laati o muuminiijo, nden saarooji maako laati heeferɓe, sariya Islaama waato umri mo o wonda be maɓɓe dow boɗɗum. O ɗo o julɗo muuminiijo, saarooji maako Jawmiraawo foonday ɓe ɓe nasti diina Islaama, sariya wari o wonda be maɓɓe dow boɗɗum. Sey haa ko luutata waato sariya maako, to ni ɗum yeddan Jawmiraawo seniiɗo, ɗum yeddan Nulaaɗo Allah, ɗo kam o ɗowtantaako ɓe. Amma sinaa non sariya o waɗi, o wonda be maɓɓe dow boɗɗum, yo sey to waato ajal maɓɓe waɗi ɓe maaynaama, heeferɓe bo saaro'en maako waato ɓe maayi, ɗo kam alaaka hakkunde maako be maɓɓe jinni, waato alaaka may timmi hakkunde maɓɓe, ni waato walaa hakkunde maako be maɓɓe huunde feere, do'a o do'antaako ɓe, ɓe laataaki julɓe muumini'en. Ɗo kam ɓe ta'otiri, yo kanjum waato ɓii Aadama, o wo'inana saarooji maako, nonnon haa nokkuure nde her ayaaji man ɗo, bushra lil mu'minin, bushra al mu'minina al amilina bis salihat, o holli en waato mu'minin, huwatɓe kuuɗe laaɓɗe, ɗo marani ɓe kalima ɓe wiyata albishir, waato albishir ɗum woodani mu'mini'en, nuɗɗiniiɓe birniiɗi ɗi fuu, nuɗɗiniiɓe Jawmiraawo seniiɗo, nden ɓe huutiniri daŋraŋge Islaama, waato ɓe nuɗɗini, ɗum woni o daŋraŋge iimaanaaku jeego ɗo fuu ɓe ɗo jogi, daŋraŋge go ɓe ɗo huutinira ɗe, waato ɓe ɗo haɓɓi her ɓernde maɓɓe, ɗemngal maɓɓe ɗo wolworo ɗe, nden waato terɗe maɓɓe ɗo huwa, terɗe maɓɓe go huwi waato daŋraŋge Islaamaaku, waato jowi fuu kanjum bo huwi, kanjum on al amilina bis salihat, bi idkhalihim, Jawmiraawo waato seyniri ɓe, bi idkhalihim, be naatuki ɓe aljannata, aljanna, ma'a nabiyyin, hawtaade be annabo'en Allah, wa siddiqin, e gooŋɗuɓe, waato wa salihin ni, waato ɓe ɗo albishir woni haa maɓɓe. Albishir kanjum waato Jawmiraawo seniiɗo wi, waato her ayaaje man ɗo, seyo ɗo woodani ɓiɓɓe Aadama mu'mini'en, huwiiɓe kuuɗe laaɓɗe, ɓe huwi kuuɗe man ngam Jawmiraawo seniiɗo, Jawmiraawo warjoto ɓe her laakira, Jawmiraawo hokkoto ɓe aljanna. Ni kanjum, haa ɗo waato kalimawol ɗon ɓe wiyata kalimawol bushru, waato bishru ɗo ɗum ɗume? Bishru haa luga Arabiya ɗo, waato ɗum huunde hefteteende on, waato ɗum huunde hefteteende, kanjum Jawmiraawo seniiɗo wolwi her ɗo, waato ɗum hefteteeɗum. Ko woni non ɓii Aadama to o seyi ɗo, to o ɗo seyi, to a yii mo a heftan. Waato ɗum meeman laral ɓanndu maako, a heftiran mo waato ɓii Aadama ɗo o ɗo seyi. Nonnon to o suni bo, to a yii mo a heftan. Waato kanjum ɓe wiyata bishru, bishru albishir, albishir men ɗo, waato ɗo ɗo huunde on seyniinde, huunde on seyniinde, Jawmiraawo seyniri ɓiɓɓe Aadama mu'mini'en huwiiɓe kuuɗe laaɓɗe ɗo, ɗo Jawmiraawo wi naatan ɓe aljanna. Kanjum waato albishir man, waato ɗum meeman ɓanndu, ɗum meema ɓanndu ɓii Aadama to o seyni, waato to a yii mo a ƴamataa wayne ɗo kam ɗo seyi na ko seyay, waato to a yii mo ni haa laral ɓanndu maako, sey a yi'a waato seyo man to takki haa laral ɓanndu maako, kanjum ɓe wiyata kalimawol albishru. Ay waato o wi her ayaaje ɗe, zammun nifaq, zammu waato hingaaki an nifaaqi naafikaaku, wa kufru waato e hufraaki al munafiqina naafiki'en, wa in idda'aw al iman, ko ɓe ayatke iimaanaaku ko, waato fama hum bi mu'minin, ɓe wonay mu'mini'en waato ni, waato o wi her ayaaje ɗe ko faamete les ayaaje ɗen, ɗum hingake waato ɓiɓɓe Aadama laatiiɓe naafiki'en, naafiki'en waato ɗum hingaaru. Jawmiraawo seniiɗo wolwi haala naafiki'en, waato iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wala yazkuruna Allah. Allah wi waato naafiki'en ɓe to ɓe ummi haa ɓe juula ɗo ɓanndu maɓɓe ɗo waati, waato ɓe ɗo mari joosu haa ɓe juula man ɗo, waato ɗum ɗo saɗini ɓe nonnon. Yo sakko ma to haa yimɓe yi'ataa ɓe, sakko to haa yimɓe yi'ataa ɓe kam, waato juule man ɓe wonataa fuu. Waato ni, waato kanjum on kamɓe ɓe kanjum on waato o wi, wa iza qamu ila salati, ɓe ummani juulde, qamu kusala, ɓe umma waato ɓe ɗon waato ɓe kaslan, waato bi maana ɓe ɗo tampi, ɓe ɗo mari joosu her nafsu maɓɓe, her ɓanndu maɓɓe, ɓe heɓataa ko waato rewki Jawmiraawo seniiɗo, ndikka ma to yimɓe yi'an ɓe. Kanjum waato Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, waato asqalu salati alal munafiqin salatul isha wa salatu subhi. Ɓurnde juulde waato saatugo haa dow naafiki'en kam, juulde subaha, waato be juulde esaay, juulde esaay be juulde subaha. Ko waɗi ɗo ngam yaake man yimɓe yi'ataa ko waroowo man, yimɓe yi'ataa ko ɓe sakko haa waato wi'e ɓe wari na ɓe waray, yo ɗo ɗo juulde man nde ɗo saɗani ɓe. Ni Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi. Nden waato Jawmiraawo wi haala naafikaaku ɗo, o wi, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar." Haa mbeɗu ragareewu, ni on waato naafiki'en wonata haa mbeɗu ragareewu haa yiite, kamɓe saɓɓoto waato ni, ni waato kamɓe saɓɓoto, ngam waato ɓe ɗo wangini iimaanaaku, ɓe suuɗi keeferaaku her ɓerɗe maɓɓe. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o sifi ko woni naafiki'en, o wiyata naafiki'en ka ayatul munafiqi salasa. Aya ɓii Aadama naafikiijo ɗo ɗum kuuje tati, ngam ko waɗi waato ɗum warata ɗum waɗa sifa, waato to sifa wari waato kiijo, walaa mo wangata waato ɗum yi'e waato ndaa oo ɗo ɗum naafikiijo, yo sey to waato sifaaji maako, sifaaji man to doggi dow maako, o annda waato sifaaji naafikaaku tokki dow maako, doggi dow maako. Yo ɓii Adama ko moye kay on wato mallu hoore muuɗum, kay on sifata ndaara. Annabiijo wi wato alama naafikaaku man kuuje tati on alamaaji man. Iza haddasa kadab, wato to o laati o fewoowo, o ɗo to o wolwan o fewa, o wolwan o fewa. Alama naafikaaku nden her maako. Ɓii Adama julɗo muminiijo, annabiijo wi no fewata, wato o fewata, o wi'an ko laati goonga. Yo ɓii Adama wi'a ko laati goonga, o fewataako. To o fewan to alama naafikaaku ɗon haa maako. Wa iza wa'ada akhlaf, o iinoti debbo ɗo luuti. O iinoti ɗo luuti go, ɗon man ɗo alama naafikaaku ɗon her maako. Wa iza khasama fajar, wato o waɗi khisaam, o fotfotiri be goɗɗo bo, wato o haɓata heɓgo to goonga woni, o haɓa jaalaago on man. Wato kanko ka, kanko on wonata jaaloowo. Wato irin sifaaji ɗi ɗo, to ɗi ɗon haa ɓii Adama, wato ɗum sifaaji naafikaaku woni her maako. Wa iza tumina khan, to o alkotiri waɗi amaana be ɓii Adama bo o jamba. Wa iza tumina khan, wato to o waɗi amaana be ɓii Adama bo, to bo o jambo ɗum, o jamba wato ɓii Adama. Nonnon na irin khuluqul khiyana, wato khiyana ɗon her maako. Ɗo ɗo ɓii Adama to ɗi tawaama her muuɗum, wato o naafikiijo. Ɗi ɗo ɗi nayi on en limti. Tati annabiijo wi, nden haa nayi may bo o wi o, gooto nder nayi may to ɗo haa maako bo gikkol naafikaaku ɗo haa maako, kanjum waɗi en limti ɗiɗi nayi. Wato ni, wato to gooto ɗon haa ɓii Adama ni, gikkol naafikaaku ɗo ɗon haa maako, o annda banni sey o tuubana Jawmiraawo seniiɗo, o lortana Allah, o soɓitana Allah her gikkol man, wato ngam Jawmiraawo yaafa ɗum sudda. Jawmiraawo wi to ɓii Adama lortani ɗum, wato o laɓɓini, Jawmiraawo suddo, o moytan ɗum, sudda, o itta ɗum. Ay, wato o yaha ɗo Jawmiraawo sey ɗo, wato Jawmiraawo wolwi her les aayaaje ɗe ko faamete on, woodi ko ɗo sarhana en. O wi wato zammu ñigaaki an nifaaqi naafikaaku, wa kufru e hufraaki al munafiqina naafiki en. Wa in iddu'u ko ɓe aayake al imana imanaaku, fama hum bi mu'minin, ɓe wonay ɓe mu'mini en. Mu'mini en ɗo en wi'ino ɗum ɗume en. Mu'mini en ɗo, ɗum ɓii Adama wato huutiniranɗo ɗemngal muuɗum haa kalimatu shahada, haa kalimatu tawhid. Nden wato ɓernde maako ɗo ɗo haɓɓi, nden wato terɗe maako ɗo huwa, terɗe maako ɗo huwa ɗo kanjum on wanganta ɓiɓɓe Adama. Wi'go haa ɗemngal tan kam, wato he'ataako, haa ɓernde bo ɓii Adama pat annda ɓernde goɗɗo ko suuɗi. Yo, amma to o wangini terɗe maako ɗo huwa ɗo, to ɗon on wanginanta ɓiɓɓe Adama woni o julɗo muminiijo. Yo ni wato ɓii Adama julɗo muminiijo wonata. O wi bayanu ma kana alayhi gulatu, wato gulatul kufri fi Makka, wato wanginki ko woni o heeferɓe Makka, ƴaggunooɓe go wato wonnooɓe har Makka. Yaake Alqur'ani e jippanno dow Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ƴaggaaje maɓɓe ɗo, wato ayaaje man wangini, ayaaje wangini ƴaggaaje maɓɓe. Nden Jawmiraawo yetti bo yaakeeji maɓɓe no hey timmiri. O wi haa ɗo taqriru mabda'i man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha, kama fil hadisi sahih. Ɗum hadisewol sahihngol. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata wato ɗo en fuɗɗira haa boɗɗum. Annabiijo wi man sanna sunnatan hasanatan. Annabiijo wi wato mo mari sunna, mo ferni sunna, sunna boɗɗo on o waɗi, ɗo ɗo wato mbarjaari man ɗo woodani mo, be wato mo huwi sunna ka o ferni ɗo fu, mo huwi sunna man fu, mbarjaari hewtanan mo kanko fu, o ɗo huuɗo heɓan mbarjaari, mo huwaay ferni ka ɗo bo Jawmiraawo hokkan ɗum mbarjaari dow maajum, ngam kanko wongini sunna man, wato nden ɓii Adama jaɓi huutini, ɗo ɗo o heɓan mbarjaari dow maajum. Nonnon haa ɗo wi, ragare hadisol man on ɗo, ay wato man sanna on ni sunniɗino sunnatan sunna sayyi'atan kalluka bo, fa alayhi ɗon dow maako wizruha junuba man, wa wizru e junuba man amila biha on huutiniɗo, wato be sunna kalluka ka, kama fil hadisi sahih, ban woni hadisol sahihngol. Ni ɓii Adama to wangini huunde laatinde wonde, laatinde hayru her ɓiɓɓe Adama julɓe mumini en, al masalihul amma, wato ɗon man ɗo, mbarjaari ɗo hewta mo, kala ɓe ɓii Adama huwi irin kuugal ngal o fernino go fu, mbarjaari ɗo hewta mo. Yo to ɓii Adama sunni ɗi sunna wato kuugal kallungal o ɗo wangini bo, nden ɗo bo mo huwi ngal pat, wato mo huwi ngal pat, junuba man ɗo hewta mo kanko bo. Kanjum en wi'ino naane hadisewol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi'ata wato ɓii Adama to o mbari goɗɗo ni, wato to o mbari goɗɗo ni, aybewol junuba man hewtan wato ɓii Annabi Adam, wato artunooɗo mbargo hoore. Yo, o wi'ata haa ɗo ni, o wi nassul hadis, kama fi sahih nassi hadis, ban woni hadis on, man da'a on ni noddiɗo ila hudan her kanda, kana lahu ɗo laatano mo minal ajri ko e mbarjaari, mislu yeru ujuri mbarjaariji, man ittaba'ahu on tokkiɗo mo, ila yawmil qiyamati haa nyalawmaare darngal, min gayri an yunqasa, ko luuti no naɗɗitee min ujuri ko e mbarjaariji maɓɓe shay'an ko ɗume, wato mbarjaari maɓɓe kamɓe huuɓe ɗo, mbarjaari man Jawmiraawo naɗɗitittaako ɗum sam. Nonnon mbarjaari mo ferni ɗum bo, Jawmiraawo hokkan ɗum kadi bo mbarjaari muuɗum ngam kanko ferni wato sunna ka. O wi haa ɗo ni, Wa man da'a, on ni noddiiɗo ila dalalatin her majjere, kana alayhi, laatake dow maako min al ismi ko e junuuba, mislu asami junuubaaji man ittaba on tokkiiɗo mo, ila yawmil qiyamati, ɗo ko haa nyalawmaare darngal, min gayri an yunqasa ko naɗɗite, min gayri an yunqasa, waato ko luuti no ɗum naɗɗita min asami ma ko e junuubaaji maɓɓe, shay'an ko ɗume, junuuba ma ustata, ɓe hokka waato fuu ɗo junuubaaji muuɗum, nden pernuɗo man bo Jawmiraawo waɗa ɗum junuubaaji muuɗum. Wa fi sahih, wa ya hadiisol bonngol feere bo, haa haala ngoska feere. O wi waato ma qutilat nafsun zulman, nafsu mbarataake dow tooñannde, illa kana laata ala ibni Adama, dow ɓii Adama al awwali arandeejo go, kiflun mbarjaari, waato min dambiha e junuuba nafsu man, li annahu ngam no kanko, awwalu aran man sanna on ni sunni ɗin ɗo alqatla warngo, ni waato hakkunde ɓiɓɓe annabi Adama ɗiɗo, haa waato Habila be Qabil. Yo, o wiyata haa ɗo Jawmiraawo sey ɗo wi, ɗo on waato Jawmiraawo wolwi her aayaaje ɗen, Jawmiraawo wolwi waato ɓii Adama to waɗa huunde ɗo, waɗa dow boɗɗum, waɗa huunde woonde ngam ɓii Adama yofto mo her maajum, ɓii Adama heɓa yatta mo her maajum. Yo, ni waato ɓiɓɓe Adama na. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. قال الله سبحانه وتعالى، Jawmiraawo wiyata, ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. Haa ɗo waato en laarino haa aran suurawol man, Jawmiraawo sey ɗo wolwi qissa annabo'en seeɗa. Ban qissa annabi Nuh, ban waato annabi Ibrahim, annabi Lut, Shu'aib. Yo, nden Jawmiraawo wolwi haala ƴaggiiɓe bo, Jawmiraawo sey ɗo wolwi haala muuɗum'en. Kanjum waato qissaaji man fuɗɗata her nokkuure nde. Jawmiraawo sey ɗo wiyata, ولقد أرسلنا نوحا, wallahi haqiiqa min nulake annabi Nuhu alayhi salam. Annabi Nuhu o kanko on arandeejo waato annaboojo Allah nulaaɗo haa dow lesdi. Kanko wi'eteeɗo annabi Nuhu alayhi salam. Ni waato hakkunde annabi Nuhu be annabi Ibrahim be annabi Adam, waato moodiɓɓe sunna rahimahumullah, ɓe wi ɗum waɗan duuɓi 1000. Kanjum waato hakkunde maɓɓe, hakkunde annabi Nuhu be annabi Adam. Ni waato annabi Nuhu ɗo ɗum waato nder taaniraaɓe waato annabi Adam alayhi salam. To wi waato ay Nuhan Nuhu, Nuhu man ɗo ɗum yehi waato o ɓii Idris, waato o ɓii Sis, o ɓii Adam. Bi maana waato ɗum taaniraawo annabi Adam. O wiyata baynahu hakkunde maako wa bayna Adam be hakkunde Adam, alfa sanatin, duuɓi 1000 hakkunde maɓɓe. O wi, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Nabi Nuhu alayhi salam, Jawmiraawo neli mo o jooɗi e yimɓe maako, waato o ɗon noddoro ɓe her laawol Jawmiraawo seniiɗo. Ay waato o jooɗi, waato Jawmiraawo wi falabisa o jooɗi fihim her maɓɓe alfa sanatin duuɓi 1000, illa 50 aman sey duuɓi 50. Waato haa 1000 ɗo a itta 50. O wi fa makasa o jooɗi fihim haa nder ummaatoore maako. Yad'uhum, o ɗon noddoro ɓe ila Allahi her Allah ta'ala ɓaŋgiiɗo, 950 sanatin, duuɓi 950 o ɗon noddoro ɓe her laawol Allah. O ɗon yownoro ɓe her laawol Jawmiraawo seniiɗo ngam taata ɓe halka. Ni waato annabi Nuhu alayhi salam. Ɓe wi bo waato annabi Nuhu ɗo kanko on aran annaboojo Allah nulaaɗo. Bi maana o nulaama her yimɓe maako. O wi fa akhadhahum tufan. Ay waato alma'u ndiyam al-kathiru ɗuuɗɗam. Alladhi ɗam tafa bihim taariiɗam ɓe. Wa alahum ɓaŋi ɓe. Fa aghraqahum nden yooli ɓe. Ndiyam go taarake ɓe waato taarake duniyaaru. Ndiyam waato ndiyam man taarake duniyaaru haa ɓe wonno man. Ndiyam taarake ɓe, waato ndiyam go waato haa ɗam waato mutinan ɓii Adama sam. Ndiyam go waato Jawmiraawo yoɓti ɗam ni haa waato ɗam ɗuuɗi, waato ɗam luggi. Bi maana waato haa ɗam woniri ɗum ɓii Adama kam waato mutan nder maajam. Ni waato Jawmiraawo yoɓti wayi kooseeje pat waato ɗon nder ndiyam. Ni Jawmiraawo yoɓti ilam tuufaan, ilam tuufaan. Tuufaanu bi maana taara, waato ndiyam taarake ɓiɓɓe Aadama man. O wi waato wa hum zalimun. Jawmiraawo sey ɗo wi'a alhaali maɓɓe kamɓe yimɓe annabi Nuhu alayhi salam, yimɓe man waato mushrikuuna, waato ɓe mushriki'en rewooɓe labbi. Jawmiraawo wi, "Wa ja'alnaha ayatan lil alamin." Ay waato min waɗi koombowal ngal ɗum waato hujja on. Ɗum waato ɗum hujja on her maɓɓe, her tagle, tagle fuu ɗum hujja, ɗum alaamaaji laaɓɗi, ɗum hujjaaji ɓannguɗi, waato haani ɓe taskitoro ɗum. Kanjum Jawmiraawo waɗi, o wi ibratan ɗum taskitaaki linnaasi her yimɓe, ya'tabiruna biha, waato ngam ɓe taskito ɗum. Fala yushrikuna, waato ɓe hawtantaako Jawmiraawo, wala ya'sun, ɓe yeddataako Allah. Kanjum Jawmiraawo waɗi koombowal ngal banni, ngam waato ɓe taskitoro baawɗe Jawmiraawo seniiɗo. Koombowal wonngal haa ladde, nden waato kangal man ɗon, waato ndiyam wari halki ɓiɓɓe Aadama fuu, nden acci ngal. Ni waato koombowal ɗo haa dow maayo on, waato nder maayo doggal ɗo, Jawmiraawo seni waɗi be baawɗe muuɗum, waɗi annabi Nuhu waɗi koombowal muuɗum haa nder ladde. Ni waato Jawmiraawo seniiɗo wi ɗo ɗum hujja on, ngam taskitooɓe fuu taskita, taata ko heɓi ɓe man heɓa ɗum kanyum bo. Ay waato kanjum Jawmiraawo seniiɗo wiyata, "Wa laqad arsalna," wallahi haqiiqa min nuli Nuhan, annabi Nuhu, ila qawmihi, her yimɓe maako. Ayi Jawmiraawo wi min nuli, waato kanko annabi Nuhu alayhi salam. Yo, fa labisa, o jooɗake kadi fihim her maɓɓe alfa sanatin duuɓi 1000, illa 50 aman, sey duuɓi 50. Jawmiraawo wi, fa akhadhahumu tufan, ilam tufan hoosi ɓe, wa hum, no kamɓe, zalimuna, alhaali maɓɓe toonyiiɓe ko'e maɓɓe. Ni waato haa ɗo, kanjum waato ɓiɓɓe Aadama ɗum woni enen haa nyalawmaare darngal. To nyalawmaare darngal ɓiɓɓe Aadama ummitinaama, yaake nden waato ɗum saatan. Jawmiraawo seniiɗo waato ɓaditinan naange haa dow ko'e ɓiɓɓe Aadama. Ɓiɓɓe Aadama man naa ɗum yimɓe feere, ɗum enen. Waato Jawmiraawo ɓaditinan naange haa dow ko'e meeɗen, waato haa nyalawmaare darngal go, nden ɗum waɗa yiite. Jawmiraawo seniiɗo waɗa yiite taaro ɓiɓɓe Aadama. To yimɓe bo pat ɗum mi darnaama, nden waato to baawɗe Jawmiraawo seniiɗo haa mahshar, haa Sham, waato nden waato Jawmiraawo seniiɗo waɗa yiite taaro ɓiɓɓe Aadama. To yiite go taarake ɓiɓɓe Aadama yaake nden, nden waato yiite go ɗo taara, ɗo ɓiɗɗa yimɓe, ɗo ɓiɗɗa yimɓe, ɗo ɓiɗɗa yimɓe, haa yimɓe go wara hawta, ɓillootira, waato ɗum ɓillootira haa nyalawmaare darngal. Ɗoɗɗon on waato nguleenga ɓii Aadama fuu, waato moɗata ɗum bo, nguleenga ɓii Aadama goɗɗo waato haa holɓunde muuɗum, goɗɗo haa hofru, goɗɗo bo haa keesi, goɗɗo haa ɓernde, goɗɗo haa daande, goɗɗo haa hoore, goɗɗo haa yirloode on ɗo fiya dow muuɗum, nguleenga waato aybeeji muuɗum, nguleenga aybeeji muuɗum on yottinta ɗum non. Yo ɗon man haa ton ɗo, to nguleenga waato nden naange bo ɗo ɓolwina ɓiɓɓe Aadama, her les bo yiite bo ɓilli, yimɓe bo wari hawti, en ɗo yi'a waato ɓiɓɓe Aadama to wari hawti ɗuuɗi haa nokkuure, waato sey en tawa ɗum waɗi gulɗum. Yo ɗon man gulɗum man waato waɗa banni haa nguleenga ɓii Aadama waato moɗa ɗum sam, yirloode fiya her hoore muuɗum, sey a tamma ɗum nder ndiyam o woni. Yo ɗon man ɗo to ɗum saati banni, kanjum waato ɓiɓɓe Aadama, yaake nden ɓiɓɓe Aadama ɗo ɗum ɗume? Ɓiɓɓe Aadama ɗo haa Fulfulde, ba wiigo ɓii wayne, ɓii wayne, kanjum waato ɓii Aadama, ɓii Aadama ɗo waato ɗum woni yo enen ɓiɓɓe annabi Aadama alayhi salam. Ɗum doggitira, waato ɗum sarwotira hannde kam on ɗo yi'a ko en worri, ɗum woni yo ɓilla, ɗum woni waato yangada ko en worri ɗo, ndikka waato en tefa baabiraawo meeɗen annabi Aadama alayhi salam, kanko woni baabiraawo bashar, waato ndikka en doggitira baabiraawo meeɗen, en tora, waato o tora Jawmiraawo seniiɗo, waato o itta en haa en woni nder ɓilla ɗo, ndikka en tora mo, waato kanko woni baabiraawo, ɗum yaha haa annabi Aadama alayhi salam. Annabi Aadama go o yejjita nyalawmaare man, o wi'ata nyalawmaare Jawmiraawo waato tikki, tikkere nde Jawmiraawo meeɗay tikkaago irin maare, tikkere nde Jawmiraawo meetataa tikkugo irin maare. Waato hannde ɗo ka o hulan yottaago Jawmiraawo seniiɗo, o wi'ata kanko ɗo, Jawmiraawo umrino mo ma, taata o nyaama lekki her aljanna go, o nyaamino lekki ma. Yo Jawmiraawo seniiɗo jaɓani mo tuubu maako, o tuubake, o tuubake her aybewol maako, Jawmiraawo jaɓi, amma o ɗo hula ɗum. O ɗo hula Jawmiraawo seniiɗo hannde ɗo, haa o yotta ɗum ɗo o hula. Waato o ɗo hula, o wi'a, "Nafsi, nafsi, hannde kam min ma mi ɗo haɓana hoore am, ɓikkoy am. Min ma hoore am mi haɓanta." Ɓiɓɓe Aadama umma, ɓe lorta ɓe dilla haa annabi Nuhu alayhi salam. Ɗum woni waato mo en jogi en wolwata dow muuɗum. Ɓe lorta waato dilla haa annabi Nuhu. Annabi Nuhu ɗo o ɗume haa meeɗen? O Abul Bashari Sani, kanko on baaba ɓiɓɓe Aadama. Ɓiɓɓe Aadama go, kanko on baaba maɓɓe ɗiɗaɓo. Waato ni kanko woni annabi Nuhu alayhi salam. Ɓe wi'a waato en dilla haa maako, ɗum dilla haa annabi Nuhu alayhi salam. O yaha waato kanko bo o yejjito, o wi'a ko annabi Aadama wi'no, nden o yejjita. O wi'a kanko ɗo, o tori ɗo haa to o haɓɓi, o jooɗi haa ummaatoore, haa yimɓe maako ɗo, noddori ɓe haa rewki Jawmiraawo seniiɗo, waato haa ɓe jaɓa nulal ngal o waddi, ɓe annda ɓe ummitinteeɓe, darnete yeeso Jawmiraawo seniiɗo nyalawmaare darngal ngam kiita. Jooni wayi ummaatoore maako ɗo ɓe sali, o jooɗi, o haɓdi, o haɓdi, ɓe sali. Yo kanko ɗo o tori Jawmiraawo seniiɗo, o tori Jawmiraawo, waato nde ɓe salani mo banni, o tori Jawmiraawo dow maɓɓe. Jawmiraawo jaɓani mo waato tornde maako, halki ɓe pat. Jawmiraawo waɗi ndiyam tuufaana, ilam tuufaana ɗo halki ɓe pat. O wi yo, kanko bo o ɗo hulana hoore maako hannde kam, o ɗo hula ngam ko waɗi. Waato heedi ko halkaama ko Jawmiraawo halki ɗo, goɗɗum ɗon ko defnitaaka ɗo fuu. Bana nyuu'i ɗon nder ton, na defnitaaka do'a maako on halki nyuu'i may, solli ɗon haa nder ton, ɗum defnitaaka, waato do'a maako on halki ɗum. Hannde ɗe dabbaaji ɗon, ɗi defnitaaka rewki Allah seniiɗo, nden waato do'a maako ɗo halki ɗi, o wi o ɗo hula Jawmiraawo seniiɗo, ndaa tikkere nde Jawmiraawo tikki, ndaa kanko bo aybe maako o ɗo hula ɗum, o ɗo hulda ɗum Jawmiraawo seniiɗo, o wi'a ɓe nafsi, nafsi, waato nafsi am, hannde kam min hoore am, hoore am, mi waawataa on hisnugo, mi waawataa doyaago tortana on, waato ko on wordi her muuɗum, ɗum woni ɗo yangana ɗo, mi yahataa ko her Jawmiraawo mi torana on hoynaneeki, hannde kam min ma hoore am, hoore am. Non no ɗum tokkata kadi, waato ko waɗi en ngoliri ka ɗo, waato en accan ka non non ngam haala Annabi Nuhu alayhi salam, non no ɗum tokkata haa annabo'en luttuɓe. En anndi waato haa taarih, ɗum ɗo tokki annaboojo wayne haa wayne haa ɗum yotta haa Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Jooni ɓiɓɓe Aadama, waato hokkaaɓe Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɗum woni enen ummaatoore Annabiijo Muhammad, o laati waato Allah wi Ra'ufur Rahim, ni Jawmiraawo sifiri sifa Nulaaɗo Allah, Ra'ufur Rahim. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, to ɓiɓɓe Aadama go wari her maako, sey waato o wi'a, "Ana laha, ana laha." O wi'a ɓiɓɓe Aadama, "Oho," walaa ko yejjitita Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O wi'a, "Oho, Jawmiraawo hokkino am seeta man hannde ɗo. Jawmiraawo hokkino am seeta." Ni waato o seeta ɓiɓɓe Aadama, o seeta ɗum woni ummaatoore maako, o seeta waato jeyaaɓe Allah. Ni Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yaake nde non waato Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi'ata Jawmiraawo nder ko o wi'ata na yiɗɗo tan, nder ko o wi'ata Jawmiraawo seniiɗo, o wi'a Jawmiraawo, "Ummati, ummati, Allah, ummati, ummati, ummaatoore am, ya Allah, ummaatoore am, ummaatoore am, ya Allah." Jawmiraawo seniiɗo jaaba Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, Jawmiraawo jaabo mo haa yaake nden wi'a mo, "Rahmati, rahmati, enɗam am, hinnay am, ya Nulaaɗo Allah, enɗam am e hinnay am, ya Nulaaɗo Allah." Holli waato ɓiɓɓe Aadama hisnete. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. O wi haa ɗo 60 aman, sey duuɓi 50. Fa akhadhahumu tufan, waato nde o jooɗi banniigo, ɓe sali mo nuɗɗingo, ni waato o sehi koombowal maako, o haɓdi, o haɓdi, o ƴooni, ɓe sali, nden waato o hooti, o ɗo seha koombowal, ɗon go o warti waato ɗum ɓe wi'ata najjaara, o warti najjaara, o ɗo seha koombowal maako, ɗo ɗo go to ɓe yaali mo waato sey ɓe jala mo, ɓe wi'a to ndaa annaboojo Allah Nulaaɗo go, jotta ka o warti najjaara, waato o warti najjaara sehoowo waato leɗɗe. Ni waato kanko o anndi Jawmiraawo umri mo, o anndi ko o watta, o sehi koombowal maako, o timmini, o waɗi ngal salaasu tabaqat, tabaqa tati, ay tabaqa tati, waato beɗi tati feere feere. Nden waato o waati ɓiɓɓe Aadama, o waati waato dabbaaji, o waati gewɗi, ni waato o waati huunde ko o waati ma o hoosata fuu bo, o hoosa ɗum ɗiɗi ɗiɗi. Jawmiraawo seniiɗo wahayi her maako, anndini mo o annaboojo Allah, o anndi ko tammi wargo, Allah wahayi her maako, yecci mo o annaboojo Allah, waɗu koombowal ma ɗo, ndaa kala ko ɗume fuu o waɗi ɗiɗi ɗiɗi, ɗiɗi ɗiɗi haa koombowal maako, huunde worde e rewre, kala huunde fuu huunde worde e rewre, ni on waato o waati e koombowal maako, yo deydey ko woni haa koombowal maako bo, kanjum on lutti woni dow duniyaaru hannde. Waato to a yii ɓii Aadama ma, a annda ko luttino haa koombowal Annabi Nuhu alayhi salam, ko luttino haa koombowal maako bo, to a yii ɓii Aadama ni a anndi waato ɗo ɗo kam wonno haa koombowal go on. To a yii sonndu fiiri nde a anndi sonndu ɗo ɗonno waato haa koombowal Annabi Nuhu alayhi salam. To a yii dabbawa haa ladde ni a anndi, ko a yii ko a anndi ɗo ɗo ɗo, je wonno haa nder koombowal go on, batte ma ɗon haa jotta ɗo yaara ɗum, kanjum ma ɗon ɗo daydaydindira. Ay waato kanjum ko luuti ko woni haa koombowal maako, haa o waɗi koombowal maapindiwa, o waɗi ngal tabaqat waato tati ɗo. Ko luuti pat Allah halki, ko luuti pat Jawmiraawo halki, kala ko nastay haa koombowal pat Jawmiraawo halki ɗum. Ni waato sey ɗo on lutti, jamanu on fuɗɗitiri be waato deydey ko lutti haa koombowal maako. Ni waato nder baawɗe Jawmiraawo seniiɗo. Jawmiraawo wi, fa akhadhahumu tufan, ilam tufaana hoosi ɓe, wa hum zalimun. Alhaali maɓɓe waato ɓe toonyiiɓe ko'e maɓɓe. Jawmiraawo seniiɗo toonyataa, waato Jawmiraawo toonyataa ɓe, toonyi ko'e maɓɓe, kanjum waato waddan man laatani ɓe banni. Ko Jawmiraawo wi, "Fa anjaynahu," waato min hisni mo kanko, waato annaboojo Allah, annabi Nuhu, "fa anjaynahu," min hisni mo, "wa ashabas safinati," be wonnooɓe nder koombowal maako, yimɓe koombowal, min hisni ɓe kamɓe bo, "wa ja'alnaha," min waɗi koombowal ngal, "ayatan," ɗum aaya, "lil alamina," her tageefooji tagle, ngam taskitoro be maagal, waato taskitoro be maagal, laara bawɗe Allah. Ni Jawmiraawo seniiɗo wi. O wi haa ɗo, lamma zakara ta'ala, wakkati Jawmiraawo wolwi ma kana yulaqihi rasuluhu, ko nulaaɗo maako laati fottata be muuɗum, wal mu'minuna, be mu'minin, ko fottata be muuɗum, min mushriki Quraysh, ɗum woni yo haa heeferɓe Qurayshinko'en, ko annabiijo be nulaaɓe mu'minin fottata, be annabiijo Allah be sahaabo'en maako fottata, waato ɗum woni yo kuuje kalluɗe ɗum ɓe fottata hen mu'minin, ko ɓe fottirta waato ko muuko. O wi haa ɗo ni, ma kana yulaqihi rasulu, ko nulaaɗo maako laati fottata be muuɗum, wal mu'minuna, e mu'minin, min mushriki Quraysh, haa heeferɓe Qurayshinko'en, ko woni non, bi maana ko heeferɓe ɗo waɗata, ko heeferɓe waɗata sahaabo'en nulaaɗo Allah, ɗum woni on mu'minin, ko heeferɓe waɗata nulaaɗo Allah ta'ala. Huna haa ɗo, Nuhan, zakara ta'ala, Jawmiraawo inni Nuhan haala annabi Nuhu wa Ibrahim, Jawmiraawo waddi haala qissa annabo'en ɗo ɗiɗo, kamɓe fuu woodi ko ɓe fotti nder jamanu maɓɓe, ngam muyitinki nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nulaaɗo Allah, heeferɓe laatake, waato ɗo torra mo, heeferɓe ɗon torra mo, ɗo torra mu'minin, ɗum woni o sahaabo'en wondiiɓe be maako. Yo sababu man Jawmiraawo jippini aayaaje haa muyitina mo, deydey ko o fottata no ɓeya ɗo fotti be ko ɓurata irin man, ɓe muyi, kanko bo o muya. Ni waato Jawmiraawo seniiɗo o wi, wa kilahuma, kala gooto maɓɓe fuu ɓee ɗo ɗiɗo, wa kilahuma, kala gooto maɓɓe fuu, qad ana, haqiqa soccotiri, wa laqa, fotti, ma lam yulaqihi Muhammadun, ko Muhammadu fottaay sallallahu alayhi wa sallam be sahaabo'en maako, liyakuna dhalika, ngam bolwaaɗum ɗum laato, tasliyatan lahum, ngam muyitinki ɓe, wa takhfifan, e hoynaaki anhum dow maɓɓe. Fa qala ta'ala, Jawmiraawo seniiɗo wi kadi, wa laqad arsalna Nuhan ila qawmihi. Jawmiraawo wi, wallahi, haqiqa min nuli, waato Nuhu, annabi Nuhu ɗo, haa yimɓe maako, ila qawmihi, haa yimɓe maako. Annabi Nuhu ɗo, waato no innde maako, innde maako ɓurɗum saha ko ɓe wi innde maako Abdul Ghaffar, innde annabi Nuhu ɗo Abdul Ghaffar. Waato ni, waato Jawmiraawo neli mo haa yimɓe maako, wa qawmi Nuhin, wa qawmu Nuhin, yimɓe annabi Nuhu, yawma idin, nyalawmaare nden, humul bashariyata jam'a. Ni moodibbo wi en, kamɓe on waato yimɓe gooti dow leddi yaake man, ɓe fuu maɓɓe ɗum yimɓe maako, ɗum yimɓe maako on yaake man, yimɓe gooti dow leddi yaake man, ɓe fuu ɗum yimɓe maako. Walaa waato luure ɓee ɗo yehi ni, ɓee ɗo yehi ni, ɓe pat ko woni dow leddi man ɗo ɗum yimɓe maako, kamɓe on Allah neli mo, waato her maɓɓe o yottini nelal. Iz ngam lam yakun, laataaki gayruhum tanaa maɓɓe, walaa tanaa maɓɓe yaake man, kamɓe man tan. Jawmiraawo seniiɗo wi, falabisa fihim, o jooɗi her maɓɓe, bi maana makasa, o jooɗake, yad'uhum, o ɗon noddoro ɓe, ila ibadatillahi, her rewuki Allah ta'ala ɓaŋgiiɗo. Ni o ƴoononto ɓe, waato ittaqullah, kulee Jawmiraawo seniiɗo, wa'buduhu, ndewee Allah. Ni waato o ƴoonita ɓe, wa tawhidihi, wootidiki Allah, wa tarki, accuki al asnami, rewuki dabbi. Ɓe laatake waato ɓe ɗo rewa dabbi, kanjum waato ɓe rewata, kanjum waato ummi ɓe, ɓe rewa Jawmiraawo seniiɗo. Ɗon Allah neli mo her maɓɓe, waato neli mo o wara o yottina nulal, waato o ƴoonoro ɓe rewki Jawmiraawo seniiɗo, ɓe acca ko ɓe woni dow muuɗum, ɗum woni yo labbi. Kanjum ɓe wiyata, waato Wad, Suwa, Yagusa, Ya'uqa, Nasr. Ɗum waato Jawmiraawo wolwi ɗum haa suuraaji leeso, waato ɗo on labbi maɓɓe ɓe jogiti. La tazarunna Waddan wala Suwa'a wa Yagusa, wala la tazarunna Waddan wala Suwa'a wala Yagusa wa Ya'uqa wa Nasra. Itam mi ayaaji man banni. Ay, waato kanji ɗi ɗo joyi on, waato ɓe rewatno yaake nden. Kuuje ɗe joyi ɓe rewata. Yo kuuje ɗe joyi ɗo ɗum ɗume? O ɗo yecca en haala ɗum ɗume? Waato ko en istay ɗo sarha man heƴi en, waato ɗo yecca ɗum ɗume on. O wi wa kana haula'i al-khamsa, labbi ɗi joyi ɗo laatake ɗo, rijalan, ɗum worɓe, salihina, laaɓɓe, ɗum worɓe on ɓe wondino be muuɗum, yimɓe go laaɓɓe salihi'en, ni on ɓe wi. O wi falamma matu, wakkati nde ɓe maayi, banaw, ɓe mahi, ala quburihim, dow kabriije maɓɓe, wa wada'u, ɓe liɓi, waato ɓe waɗi, wa wada'u lahum, ɓe waɗani ɓe tamathil, ɓe waɗi ɓe timsaluuji. Timsalu ɗo ɗum ɗume? Waato ɓe maha ɓii Aadama banni ɗo, ɓe Ɓe maha mo haa dow gabriire maako, ɓe maha ɓe jo'ina. En ɗon yi'a tamathil man, ɓe maha suura ɓii Aadama ni ɓe jo'ina, kanjum woni timsal. Waato ɓe maha suura, ɓe mahi suura, oo ɗo ma ɓe jo'ini, ɓe mahi suura o ɓe jo'ini dow gabriire mum, ɓe waati dow gabriire mum, ɓe mahi waato haa ɓe joyi fuu, ɓe mahi ɓe waɗani waato gabriije maɓɓe man ɗo, ɓe waɗi suuraaji maɓɓe, ɓe jo'ini haa dow gabriije maɓɓe go banni. Nden waato, bi hujjati, be hujja, annaha tuzakkiruhum billah, ɓe wi to ɓe wari ɓe laari ɓe ɗo yimɓe maɓɓe saani en, ɓe ɗo anndi ɓe, ɓe saani en, to ɓe laari ɓe ni, waato to ɗum waɗa ɓe siftora Allah seniiɗo. To ɓe wari ɓe laari ɓe ɗo haa woni ɗo, ndaa suuraaji maɓɓe ɗo ni, ɓe wi sey ɗum siftinira ɓe Jawmiraawo seniiɗo. Waato fa yarghabu, ɓe solana fi ta'ati, her ɗowtaare, wal amali, e kuugal, as-salihi, laaɓngal. Ni on waato kamɓe ɓe wi ɓe waɗiri. O wi summa zayyana lahum shaytan, hooti shaytan fawnani ɓe ɗum. Ay, waato ibadatahum, rewki ɓe, summa zayyana lahum shaytan, shaytan fawnani ɓe, waato ibadatahum, rewki ɓe ɗo joygo, fa abaduhum, ɓe rewi ɓe. Fa ba'atha Allahu, Jawmiraawo nuli, ta'ala, ilayhim, her maɓɓe, Nuhan, annabi Nuhu, rasulan, o nulaaɗo, fa da'ahum, o noddi ɓe ila ibadatillahi, rewki Allah, wa tarki, accuki, ibadati, rewki, ha'ula'i, ɓe yimɓe. Ɗo on waato annabi Nuhu alayhi salam, ɗo on o jooɗi her maɓɓe, o ɗon nodda ɓe haa ɓe rewa Jawmiraawo seniiɗo, ɓe acca ɓe ɗo, waato ɓe rewata ɗum, ɗum woni on jowo ɓe ɗo, waato ɓe acca, ɓe rewa Jawmiraawo seniiɗo. Duuɓi ɗi o jooɗi ɗo fuu, waato en yii koombowal maako ɗo ngal hebbinay ɓiɓɓe Aadama, ngal hebbinay ɓiɓɓe Aadama. Yawma to laato to ɓe pat ɓe nuɗɗinno Allah, waato koombowal man woni ɗo, waato fotino ma ngal heewa ɓiɓɓe Aadama man pat, waato ɓiɓɓe Aadama hebbinanno, ngam ɓe ɗuuɗanno masin. Nder waato duuɓi 1000 ko lutti 50 ɗo, o ɗon yowno ɓe haa rewki Jawmiraawo seniiɗo, ɗon man ɓe ɗo sali. Ɓe ɗo sali rewki Jawmiraawo seniiɗo, haa ɗo waato en wolwi haala gabriije. O wi, falamma matu, wakkati ɓe maayi, banaw, waato ɓe mahi, ala quburihim, dow gabriije maɓɓe. Ni waato ɓiɓɓe Aadama go mahi dow gabriije maɓɓe. Yo her ɗo ni waato haala gabriije, haala gabriije waato to en yotti banni ɗo, en siftinira ɓiɓɓe Aadama be ko'e meeɗen. Waato en annda haa en yaaɓata gabriire ɗum waato ɗum mahete na, gabriire mahete na, waato gabriire ɗum mahataake, gabriire ɓii Aadama julɗo muuminiijo mahataake, ɗum mahataake, waato ɗum mahe bana irin bana en waɗata ni, waato ɗum kaɗaaɗum, waato ɗum kaɗaaɗum haa Islam, ɗum kaɗaaɗum ɓii Aadama julɗo muuminiijo. Waato to ɓii Aadama maynaama, to ɓii Aadama maynaama, ko woni dow ɓiɓɓe Aadama, ɗum woni hoosugo mo, waato yiiwa mo, ɗo waato to o yiiwaaka, to o yiiwaaka haa yimɓe hoosi mo yehi, Jawmiraawo seniiɗo ƴamtan mo haala man na. A woodi junuuba gonngol dow maako na? Walaa junuuba dow maako, kanko maayɗo, kanko kam o maayi, haala maako timmi. Yo ɗo kam, aybe man haa dow ɓiɓɓe Aadama luttiiɓe, ɗum woni o deerɗiraaɓe maako luttiiɓe, dow maɓɓe on aybe woni to ɓe yiiwaay mo. Ngam hakke ɓii Aadama, hakke maayɗo dow yeɓɓe ɗo, ɗum yiiwaago mo, waato hoosa mo, waato yiiwa ɓii Aadama ɗo, waato yiiwira mo dow joori, nden waato ɓorna mo limse maako ɗe wonira dow joori, ɓurɗum wooɗugo haa limse man ɗe laato ɗe daneeje. Ɓiɓɓe Aadama hoosa mo, waato sottina babal yiiwugo, nden yaha waato juula mo. Ni waato ɓiɓɓe Aadama, ɗum sonnaama bo haa juulaago ɓii Aadama maayɗo, ɓiɓɓe Aadama wona ɗuuɗa. Ngam to ɗuuɗɓe waɗi, waato janngi do'aaje no senni mo ni, waato malaa'ika'en ɗo amɗina, waato heɓan hinnaye her Jawmiraawo seniiɗo, e heɓan yaafuye her Allah. Ɗo ɗo kanjum waato ɗum solanta ɓiɓɓe Aadama ɗuuɗa. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sonni dow maajum, haa o wiyata bana yimɓe 40, haa ko ɓuri waato ɓii Aadama heɓa yimɓe juula ɗum ni ɓe laato ɓe ɗuuɗɓe. Yo famɗiri fof, ɗum waɗa saffuuji bo no famɗiri fof wona tati. Waato saffuuji tati ɗo boɗɗum ɗum woni yo joori. Diina meeɗen diina Islaama ɗo yiɗi huunde fof waato huunde wona jooriire, her joori wonata. Waato Islaama ɗo yiɗi huunde laato joori, heedi joori may wonata. Ngam Jawmiraawo seniiɗo waato o gooto, inna Allaha witrun yuhibbul witra. Jawmiraawo seniiɗo waato o gooto, o ɗo yiɗi huunde laatiinde woore. Ni on waato ko woni dow ɓiɓɓe Aadama, juula mo, haa ɗo ɓe mbi'i, iza qama bihil ba'du saqata anil baqin. Ni moodiɓɓe sunna rahimahumullah ɓe wiyata en, yimɓe ɗo mofti jooɗi, yimɓe ɗo mofti jooɗi, ɓe bo ummi ɗo juula mo ni he'a, waato ɗum he'a, ɓe ɗo ɗo jooɗi, ɓe bo ɗo juula mo he'anan jooɗiiɓe man, naa sey ɗo ɓe ummi. Yo, amma nde laatake en yiɗi mbarjaari man ɗuuɗa, kanjum waato deydey yaadiriiɓe kam fof, haani umma waato juula, haani umma waato juulda waato be liman yaake nden, juula waato salatul janaza, ɗum salatu na, ɗum salatul janaza ɗo, to ɓii Aadama wari juulan no warata. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam inni ɗum sala, nde inni ɗum sala ɓii Aadama juula, amma juulde man nde walaa ruku'eere, juulde waato salatul janaza walaa ruku'eere. Ɓii Aadama waato ɓiɓɓe Aadama moftan waran torana deerɗiraawo maɓɓe maayɗo ɗo, torana mo yaafuye her Allah, heedi Jawmiraawo, hinnaye her Allah, torana mo waato tabbitineeki ɗemngal, waato yaake ƴamtoore. Allah tabitin ɗemngal maako yaake ƴamtoore. Allah naatu mo aljanna. Allah yaafo mo, hinnu, enɗu mo. Waato ɗum kanjum ɓiɓɓe Aadama toranta mo. Haa ɗo waato ɗum maran kabbirooje, kabbirooje nayi ɓiɓɓe Aadama habbirta. Habbiraango waato arande o, to liman habbiri yimɓe tokkoto ɗum, waato ni habbiraango arande o ɗo, waato haa ɓuri, waato haa sunna, haa sunna bi maana haa yimɓe hadis kam, waato ɓe wi to habbiri habbiraango arminol ɗo, o jannga waato do'aare ɗin ma, o jannga Suratul Fatiha, walla bo o jannga alhamdulillahi allazi amata wa ahya, walhamdulillahi allazi yuhyil mauta, lahul azamatu wal kibriya'u wal mulku wal qudratu was sana, wa huwa ala kulli shay'in qadir. O jannga banni, to o habbiri gootel o jannga banni, yo, to o janngi o ɗo habbira habbiraango ɗiɗaɓo, ɗiɗaɓo maako ɗo jannga Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, ɗum woni salatu Ibrahimiya. To o timmini, o habbira habbiraango tataɓo, ɗo ɗo to anta mayɗo, waato ɗo ɗo to anta mayɗo kadi yaake nden kam do'aaje warani ɓe mo fuu, waato deydey do'ango mayɗo, o do'ana mayɗo yaake nden. To o timmini, o habbira habbiraango nayaɓo, o jannga do'a pamara, waato o silmina, walla bo to o habbiri nayaɓo man, o silmina, ɗiɗi fuu saahi, ɗiɗi fuu to saahi, moodiɓɓe sunna ɗo jaɓi ɗum. Ni waato mayɗo ɗo juulirte. Nonnon, waato nonnon, haa sunna moodiɓɓe sunna rahimahumullah, moodiɓɓe hadis ɓe mbi annabiijo inni ɗum sala. Nde o inni ɗum sala bo, foti bo waato to a habbiri habbiraango arande o, ɗum woni habbiraango harminorgo ɗo, nden bo foti, waato a jannga kiido, ɓe mbi ɗo bo sahoto, waato moodiɓɓe sunna, moodiɓɓe ulama'ul hadis. Ulama'ul hadis ɓe mbi ɗum sahoto, ngam annabiijo wi ɗum sala. To sala bo nden kam waato Fatiha wonan nder man. To Fatiha on ɗo man bo, to a janngi Fatiha man, to a timmini a jannga, a habbira, a jannga waato bana en wi salatu, to a timmini a habbira, a jannga waato do'aare, to a timmini a habbira, waato a jannga seɗɗa ni a silmina, walla bo a habbira a silmina. Yo, to ulama waato to ɗum haa defte furu'a bo, defte furu'a bo ɓe wi en, waato ɓii Aadama to o habbiri o jannga waato alhamdulillahi man, o jannga salatu dow annabiijo, o jannga do'aaje, o habbira, o lora o jannga fahin, o habbira, o lora o jannga. Yo, ɗo ɗo ɓii Aadama no o yaari fuu, waato ɗum juulaago mayɗo, ɗum torango mayɗo hinne her Allah, no o yaari fuu moodiɓɓe sunna ɗon dow maajum. Ni waato kanjum ɗo ɗo ngam torango ɓii Aadama, haa ɗo goɗɗo yamtoto, goɗɗo yamtoto kadi yawma ko laata, goɗɗo yiɗi yamtugo no haala paɗe, no haala paɗe haa juulugo mayɗo, haala juulugo mayɗo be haala juulugo pat, waato ɗum huunde woore, juulugo mayɗo be juulugo pat ɗum huunde woore. Sahan to ɓii Aadama o julda be paɗe maako, sahanan ɓii Aadama o julda be paɗe maako, hujjaaji man ɗo waaji haa defte, walaa ko yimɓe be wayneere, be wayneere. Amma naane jamanu Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ɗo julda be paɗe maɓɓe. Nulaaɗo Allah nyande feere, o wari o juldi be sahaabu'en, o wari haa o juula, o itti paɗe maako. Nde o wari haa o juula, sey o itti paɗe. Waato nde o itti paɗe go, sey sahaabu'en pat itti. Sahaabu'en radiyallahu anhum ajma'in, ɓe itti paɗe maɓɓe, ɓe juuli. Nde ɓe juuli, Nulaaɗo Allah wi'ata, noy mi yii mo no itti paɗe mon? Ɓe wi, min yii a itti paɗe maaɗa, ya Rasulallah. Min yii a itti paɗe ma, minin bo min itti paɗe amin. Nulaaɗo Allah wi, Jibril wari yecci yam haa paɗe am ɗo woodi soɓe, kanjum woni mi itti ɗe. Ay, waato ɓii Aadama juldan be paɗe mum, waato ɗum ɗo saahi paɗe ɗe to ɗe ɗo seni, ɗe ɗo laaɓi, ɓii Aadama juldan be maaje. Yo, bana jonta haa men ɗo ka sahataako, ko waɗi ka sahataako ɗo, waato ko waɗi man ɗo juulurɗe meeɗen ɗo, ɗe be'itaaɗe ɗen ɓay be'ite, jaman men jotta juulurɗe meeɗen pat be'itan, nde be'itan go paɗe ɗo, waato goɗɗo ittan ɗum, kanjum waato en ittata paɗe, ɗo man bo waato ɗum shari'a, to shari'a on wolwi huunde bo, waato en miijataako wolwugo huunde man, waato to huunde winndaama ɗo haa defte moodiɓɓe sunna winndi ɗum, waato en miijataako wolwugo ɗum, nde ɗum laatake ɗum ɗo we'iti, ɗo bo en ittan paɗe go en juula, kanjum waato en ittata paɗe, waato ɗo to goɗɗo ittay ɓe aybintaa ɗum, amma en anndi waato en ittooɓe, en hormina juulurde, ɗum ka on waɗi en ittata, yo en mbi'a en totta dow sunna meeɗen, sunna meeɗen ɗum sunna mboɗka, jonta kay juulurɗe meeɗen kam, ba en yaarata ɗo ɗum boɗɗum en sanjataa ɗum, kanjum kam banni man, en ittooɓe paɗe ɗen, ɗe haa juulugo mayɗo bo, haa juulugo mayɗo ɗum yaasi juulurde, hannde taw anndi paɗe muɗum ɗo ɗe ɗo seni, taw daran be paɗe man juula, ɗo ɗo goɗɗo daran be paɗe muɗum o juula, walaa ko waɗata haa shari'a Islama, walaa ko aybata mo her maajum. Ɗuuɗi heewi waato ko yimɓe darata julda be paɗe muɗum man bo, ɗo dara juula man. Amma waato o yaake feere to a yeeƴi a laari, woodi ko marata haaje famtineego, ko marata haaje famtineego her maajum kam, ɓii Aadama ɗo juula, jotta kam o wari o ittan paɗe maako, hannde taw itti paɗe mum acci ɗe haa sera, ko yeeso taw sey ɗo juula ka ɗo yaaɓi leddi, ɗo an kam alhamdulillah, ɗo kada ko moye banni waɗata, walla bo taw wari kam ittay paɗe mum man, taw anndi paɗe mum ɗo ɗe ɗo seni ɗo laaɓi, taw ɗo dari ko yaasi juulurde, taw juulan mayɗo banni man, ɗo bo taw ɗo dari dow paɗe mum, taw juuli, ɗum ɗo saahi haa moodiɓɓe sunna rahimahullah, diina men Islama ɗo jaɓi ɗum. Jonta ka en yiɗi findingo kam, goɗɗo o ɗo mari paɗe maako, o wari o itti paɗe man, nden o dari dow maaje. Waato ɗo ɗo ka faamataako. To ɗe ɗon mari soɓe on ma, ɗe walaa haaje darugo dow maaje. To ɗe ɗon laaɓi bo, walaa haaje ittugo, ɗe ko woni haaje ittugo. To o itti ɗe, amma to o ɗon dari dow maaje, taa kosɗe muuɗum meema leddi. Yo ɗo ɗo waato mi yiɗi tindingo, to en ittan ɗe ka en itta. Ɓii Aadama to o wari o ittan paɗe maako ɗo, ɗe ɗon seni. Be ɗe senaay pat to o ittan ɗe o itta. Ɗo kam, qawlan waahidan o itta. To o daran o juulda be maaje, ɗe ɗon seni, o anndi to dow maaje bo dari kana ittaay. Ɗo kam taw ittaay non kam, waato taw haɓdi ba itta amma ittaay. Yo ɗo bo en laaɓta, ɓii Aadama nima laara kadi. To ittan kam itti, to ittataa bo, waato dari dow nder paɗe mum juuli, waato kosɗe maako ɗon nder paɗe maako o juuli. Amma itti on dari dow maaje ɗo, kanjum on mi ɗo wi'a, waato kanjum en paamataa ɗum ɗon, en paamataa ngam to ɗe a yii paɗe ma ɗon nde ko ɗe ɗon mari soɓe on kam, nden kam darugo dow maaje na nafata. Yo to a yii ɗe ɗon laaɓi bo ko ittini, nde a yiɗaa ittugo man ko ittini. To goɗɗo yiɗi ittugo ɗo o ittan. Waato taata goɗɗo feere faamira yo, hannde kay en wolwi haa juulurde, ɓe mbi waato taata yimɓe itta paɗe. A'a, mi wi ko mi wi on haa ɗo ni kam, ɗum ɗo sa'i nder diina Islaama. To paɗe ɗo ɗe ɗon laaɓi goɗɗo juuldan be maaje. To ɗe laaɓaay bo goɗɗo ittan ɗe. Ɗo on tan haa waato salaatul janaaza ɗum woni yo juulki, waato ɓii Aadama maayɗo. To, hannde en wi waato haala mahugo kabriije. En wi waato to en juuli ɓii Aadama go en timmini, ko en waɗanta mo? To en juuli ɓii Aadama en timmini, en hoosa mo, en yaara waato haa suudu maako. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi waato ɓii Aadama to maaynaama ɗo, waato ɗum kuuje ɗiɗi. To o laati o saalihiijo ma, Annabiijo wi'ata to o saalihiijo ma, yaawe, yaare mo haa kabriire maako. Yaawe, yaare mo haa kabriire maako, haa o heɓata neema haa Allah, o heɓan neema Jawmiraawo haa kabriire maako, yaawe on yaara mo. To naa o saalihiijo bo, Annabiijo wi yaawe on yaara mo, on seeda be maako. Ni Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ni waato ɗo ɗo ɓii Aadama ɓe hoosa mo, ɓe yaara, haa ɗo to ɓii Aadama ɗoftan maayɗo yaara haa kabriire muuɗum to heedataa. To heedataa, yawma ko laata waato mi ɗuuɗa boddeejo masin haa waaju suuno am bo mi yiɗi waato onon nanayɓe boni, on haɓa waato on jaaba huunde feere kam, he en wallotira, wona en ɗo wallotiri haa dow waajuuji meeɗen, ngam dow am be mo ɗon waaju man, naa ɗum yimɓe feere, yo ɗon man ɗo waato ɗo goɗɗo heedataa. Jawaabu man haa goɗɗo heedataa kam, moodiɓɓe kam ko wi, moodiɓɓe kam ko windi ɗon, windaama wi, ɓuri wooɗugo, to goɗɗo waɗaay ɗon ɗo naa ɗum aybe. Amma no ɓurata wooɗugo kam, to a ɗo yaara goɗɗo gidan mutuwa, walla bo haa kabriije maako ɗo, a wonira wakkere yeeso kam fu wona ɓaawo. Ɓe ko waɗi kam ɓe wi'i yo, to ɓii Aadama waɗi yilli ma haa saare ma, a vurtan o hoota ka to a heedataa. No gooto nder mon fu waawi jaaban. To goɗɗo waɗi yilli ma haa saare ma, nden o vurtan o dilla koɗo ma, to a heedataa? Yeeso a heedataa. Na a ɗo ɗofta mo on, a ɗo ɗofta mo. E to koɗo ma wari, yilli ma, vurti a tokki ɗum ɓaawo bo, haa Fulfulde ɓe mbi'a o ɗo meeda mo. Ni ɓe mbi'ata, ɗum meedugo. Yo ko woni ɓuri wooɗugo, ɓii Aadama to maaynaama, en huwi kuugal, en timmini, en juuli mo, en yaara mo kabriire. Ko ɓuri wooɗugo kam, yimɓe wona yeeso. Wona yeeso, o tokka ɗum ɓaawo. Ɗo on boɗɗum ɓuri wooɗugo. Yo to yimɓe waɗi, yimɓe ɗon yeeso, o ɗo tokki yimɓe ɗo, o ɗo ɓaawo maako, o ɗo tokki yeeso, o ɗo dilla, yimɓe ɗo sakiti mo, ɗo walaa aybe. Amma naa ɗum boɗɗum. Boɗɗum kam ko moodiɓɓe wi kam boɗɗum, ɓe wi ɗo ɗo no misaalu woni mi yecci mon ɗo. To goɗɗo yilli ma ni to a heeda, to a ɗoftan ɗum, o ɗo hoota ni, a wonira yeeso maako, ɗo ɗo a ɗo teddini mo, o ɗo tokki ma ɓaawo. Haa yaake to on sendiran a jaɓɓita mo, a wayliti o dilli. Waato ɗo on ɓuri wooɗugo. Yo to ɗum yehi haa kabriije bo. To ɗum yehi ɗo kabriije, ko Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam sonni, ɗum woni on lahadiya. Yo kanjum kay en anndaa ɗum. Haqiiqa kam en anndaa ɗum haa men haa en wonno en anndaa ɗum. Yo nde en anndaa ɗum ɗo en ɗo waɗa, waato seeke seeka man non non. Yo to ɗum seeki ɗum waati ɗo, ɗum waati ɓii Aadama haa ɗon, ɗum maɓɓi, ɗum waɗani mo do'a. To yiɗi darnde, to yiɗi jooɗde non, to a waɗiri fu. Amma ɓurɗum wooɗugo, do'a man wona yimɓe ɗo dari to a dilla. To, hannde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi yaake nden ɗo, ɓii Aadama to on wayliti on dilla ɗo, on nanan waato kosɗe paɗe mon. On nanan waato haraka kosɗe paɗe mon, on ɗo dilla ɗo, Jawmiraawo yeeɗitinan mo seɗɗa. Ngam yaake man o dilli, o sotti haa mon, o nasti haa ummaatoore wonnde feere. O nasti ummaatoore wonnde feere nde o tammi yewtudugo jotta jotta ɗo ɗon. Yo ɗo ɗo kanjum on haa kabriire ɗo, neema ɗon haa kabriire, yangada ɗon haa kabriire. Yo kabriire mahe kenan, kabriire waato anndaaɗum haa diina Islaama, waato haa defte meeɗen ɗe en jogi, kabriire mahataake. kabriyel maha, waɗa siminti, wadda karo waata, waato ɗum wooɗaay haa shari'a Islam, ɗum wooɗaay. Goɗɗo meeɗen ɗon, moodibboojo meeɗen, waato wolwi haala man balɗe ɗo, woodi waato subaka janngo tafsir, min yaadi waato gabriije balɗe saato, min yaadi babal genaale. Yo, o anndaa ko en worri haa ɗo. O anndaa ko en worri. Waato haa ɗo kam maha, waɗa siminti, winnda, o anndaa ko en worri enen, sey o yahi o tawi kayeefi. No o yehi waato ɗo, o tawi kayeefi. Yo ɓii Aadama waato to o naati o jannguɗo bo, waato ko woni dow maako kam, ɓe wi'ata la yakhafu fillahi lawmata la'im. Ɓii Aadama waato to o janngi, Allah hokki mo o janngi ɗo, waato o laati o waajooɗo, haa o woni fuu o waajoowo. Sey o waaji haa abida mutuwa to. O waaji haa ɗo, o waaji, o waaji, o ni koni. Koni on waato en watta faddiɗo. Koni en mahata gabriije. En hula aaya Allah wi: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Masiibo man to wari hukkidinan yimɓe, ko en watta maha waɗa karo, winnda innde danyaama kaza, maayi kaza ɗo, ko en waɗanta ɗum. Yo, mi wi on waato ɗum goɗɗo to o laati o waajooɗo, Allah hokki mo anndal ɗo, waato haa o woni ko o waajoowo. Kanko kam o waaji haala maako ndafka tal dow shari'a Islaama. Kanjum on o waaji, o waaji min nyannde man haala maako. Min waɗi du'a min sankiti, goɗɗo feere wi amma yimɓe feere woodi karambani. Yimɓe feere kam waato karambani ɗuuɗi masin. Ko hawti ma a wi'ata huunde banni ɗo? O misaalu, haa Makka ɗo, haa annabiijo, kaza, kaza, ɗum ko on a wi'irta banni ɗo, gabriije annabi, gabriire annabiijo. Kaza, kaza, o woodi dow man. Yo, o bo ɗum moodibbo, o bo ɗum moodibbo, amma o wi'ay mo, o wi'ay moodibbo man. Jonta kam min ɗo dilla, min ɗo wurta haa min hoota haa min warta ɗo, o ɗo ɓe yewta kam, min ɗo haa suudu sera ma. O wolwi, o wolwi, o wolwi kalimaaji maako dow maaji. Min bo mi ɗon nana. Mi wolwata, mi jaabay, mi wala ko ɗume. Kanjum on mi yiɗi wi'go, diina Islaama kam, ɗum diina waato ka anndal. To a anndi huunde, a wi'an nde. To a anndaa huunde, annduɗo wi ma bo, ko woni dow ma al-Islamu. Kalimawol Islam ɗon nder maanaaji mum ɗo, al-inqiyad, al-istislam, bi maana a ɗowta on. A ɗowta nde moodibbo wi ma kaza ɗo, huunde nde nonnon man an ka haɓu a daaya ko moodibbo wi ma ɗo. Ngam hujja, moodibbo ka to o wolwi haala ɗo, ɗo mari hujja maako. O foti o vurtinta balmi maako ɗo haa waaji, o waaji banni, balmi maako ɗo, ɗo luttiɗi feere jooɗi. Ngam goɗɗo nde ko waran ƴama mo, o vurtina balmi maako. Amma o anndi wi, goɗɗo wi kay ko ni, kayum ka watta ra'ayi on. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, o wi la ra'ya fi din, la ra'ya fil Islam, wala ra'ayi. Ra'ayi min, mi ɗon numa ni, goɗɗo wi'a ma huunde ɗon, ndaa laawol, a wi'a kay min bo mi ɗon numa laawol ɗo wonira hedi ni. Non kadi a waɗata, non ka waɗa moodibbo wi ma huunde ɗo, sey a ɗowta on tan. To a anndi, a yiɗi a o fooɗotiran bo, nden ka ɗaɓɓuto mo, a ɗaɓɓitira mo annde min kam huunde ɗo, min kam ni on mi ɗon no faamira, mi anndaa bo no moodibbo am, ndaa ko on wi, anndaa o yeccete, o yeccete laɓɗum ɗon, amma wiigo yo, waato ko moodibbo wi, naa non. Kay non kam waato ɗum aybe, ɗum aybe waato diina anndal on, anndal on huwata. Moodibbo kam wi haala ɗum laaɓka tan. Gabriire waato mahataake, maha wadda siminti, wadda karooji, waata, winnda waato innde goɗɗo man o danyaama kaza, o maayi kaza, innde maako kaza, haa hokka en ɗum haa Islaama. Haa hokka en ɗum. Islaama kam no waɗi, ɓiɓɓe Aadama julɓe muumini'en ɗo, yahan yilla gabriije ɗo, ɗum deerɗiraaɓe men on woni haa ton. En yaha gabriije ɗo, en yaha en nasta en do'ana ɓe, ummaatoore julɓe en wayi en warta. Ɗum on Islaama kam waɗi. Amma goɗɗo ɗo, goɗɗo yecca ma banni, ya kay ɗo kam ɗum karambani, ɗo kam kay kaza kaza, yimɓe feere waɗi kaza kaza. Moodibbo on woni ɗum sunna, bo o wi'no ɗum haala makka, tan ɗum sunna on o wi. Yo kadi Allah foonde. Ɓii Aadama waato banni yimɓe ɗon banni may en woni. Banni may en woni waato ko yaake feere goonga wara ndaa ɗum bo goɗɗo ɗoyla sala. Ndaa goonga goɗɗo ɗoyla sala. Yo, Hamza, bappa en Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, na o saydinaama. Nde o saydinaama ɗo, Nulaaɗo Allah ɓerni nyannde man masin. Bappa en maako, walloowo mo haa diina. Nden Hamza ɗo saydinaama. Maccuɗo goɗɗo ɗon Wahshi. On ɓe yeeni ɗum, ɓe sappi ɗum, ndaa Hamza ɗo haa to. O ɗo ummi ɗo seeka yimɓe, ɗo seeka haa yotti saydini Hamza. Nulaaɗo Allah ɓerni, tikki. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, hakke o ɓerni, o wi nyannde man to konu meeti, konu Islam meeti, biya Hamza ɗo sey to o mbari heeferɓe 40. Ni Annabiijo wi, sallallahu alayhi wa sallam, hakke ɓernde maako metti. Jawmiraawo jippini aaya: "Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bih, wa la in sabartum lahuwa khayrun lissabirin." To on waasitan, on waasita bana no on toonyira gooto. Amma to on munyi bo, na munyal ɗum ɓuran. Nulaaɗo Allah haa ɓurata o hoosa. Yo, ko mi yiɗi wiigo haa nder man ɗo, Nulaaɗo Allah na ndaa bappaayo maako, tilimɗo, tedduɗo walloowo mo. O mahay gabiire mum ɗo, o windi innde mum dow may, o waɗi alaamaaji, waɗi, na kamɓe bo jaman maɓɓe, karoomen jotta ɗo kamɓe bo jaman maɓɓe, na woodi ɓe ɗon no mari peheeji maɓɓe je ɓe waɗirta je boɗɗum kam. Na kala jaman pat ɗo, amma ɗum waɗaaka. Ɓe acci Baqiya ɗo, ɗo jooɗi Baqi man yimɓe wara. To hefti ma hefti, to heftaay bo, amma na ɗum tindida Hamza kam. Yo, irin man, irin ɓe ɗo jo, Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, o saydinaama. Jawmire maako ɗo heddi be Nulaaɗo Allah, be Abu Bakar Baqi, haa Makka ɗo, haa Baqi man, haa babal ɓe irata maayɓe ɗo, yaha laara noy Arabie Saoudite, noy Saudiya, noy yimɓe Madina, no ɓe waari babal may, noy ka woni. Ɗo ɗo he'i ɓii Aadama hujja. Ɓe mahata kam maha, waɗa karo, ɓoccitina, waɗa innde, waɗa kaza kaza ɗo. Islaama kam wi on, to goɗɗo maayi ɗo, to en ummi haa ɗo en njaha en hofta. Sariya ɗaɓɓitire en njaha diga mutuwa, en njaha en waɗna ɓe do'a. Maayɓe haa ton ɓe waɗna ɗum do'a, en ummita en warta. En do'an ɓe pat, muumini en, muslimi en woni ton pat on en do'an en warti en warti. Ko a tawi ɗo ɗum gabiire wayne ma on ɗo, ko a waɗata be maako, sina do'a. Do'a man bo, to a wi'a do'anan mo ɗo be juulɓe pat ɗo, a suftan an kam goɗɗo ma tan a do'anan mo acca ɗum kenan. An bo to an may on waali haa ɗon, a yiɗi waɗo goɗɗo feere wara do'ana keddu ma tan acca ma. Juulɓe kam pat ɗo an bo wallita ɗo, wallita yimɓe pat. Yo kadi Allahumma waffiqna lis-sawab, en woni haala gabriije kanjum fooɗi en. Mi wi on wato moodibbo kam o waati ɗum woni sunna, o wi ɗo ɗum woni goonga. O wi man ɗo ɗum woni goonga. Yo ɓii Aadama ko woni dow muuɗum bo, to nani goonga ɗo jaɓa. Allahumma waffiqna lis-sawab. Yo kadi, to kadi waɗi, mi tammi jannde men kam may. En timminta ko ɗo en dari haa aya kadi haa Allah fonde sawaba. Allah hokku en khayru e de'eende, Allah fonde en e jaɓaneeki, yaafo en ko en walli warde en ko en woɗɗini. Allah fonde en e khayru, reena en, alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.